Muchacho. Público te hace, pero sabemos yo y tú que a ti yo te lo he pegado y nació porque yo te conocí. Mi ta, mi ta, mi ta wonder e, e, e videoclip. Yo te conocí bailando. Ay, ay, ay. Pawa ku acaba aquí, pues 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 mal gente, pues mal gente, pues mal gente. No sin, no sin nada más y nada menos ku Kambu ku Alani. Kambu. Kambu. Kambu, no? Ma bisa bon primero? Sí. Ay, tremendo, tremendo. Kambu, promé ku tur kos, bon bini atrobe, welcome. Awor sí. Danki, danki. Awor sí hay kos, hermano. Awor sí. Kon bai na LD? Komo fue? Wow, mihó di loke mi expect, to be honest. Sí? Mi bai ku un plan di hasi mane dos, tres kantika, un dos video. Ah. Mi a bin ku ocho kantika, anto sinku video kla. What? Eh, eh. No, no pa graba na Alofoke, Na no? Santo Domingo, tur kaminda. Tur kaminda bai. Tur kaminda. I, i kon, kon Santo Domingo ta? Wai, ku ta otro mundo. Ku ta echt full diferente di kinan. Tur kos ta hopi lihé, tur kaminda tin fiesta, mane. Bo tin hopi ko'i papia ayanan. Mane kinan tin biaha, bo no tin, bo no ta wak nada. No tin inspirashon, no ta mane meunko. I anan bo ta wak tur kaminda konan diferente, semper bo tin inspirashon full. E musa, e no ta baha ayanan. Bo bai Coco Bongo? No, mi no bai echt un dis, mi no bai hopi discoteca, mi bai un cu un artista, mi no sa si bo sa ken e ta, e yama Yeezy, el chef. El a invita mi bai un discoteca cune, mi a wak e canta cu cu. Bo ta bon amigo di Yeezy? Mi no ta bon amigo cune, pero mi a conoce, mi a conoce e, mi a bai e studio graba cerca T7 Music, caminda Nino Freestyle ta graba, mi no sa si bo sa ken. Ah, wel, y nan mi a conoce e, mi a conoce J1, Nino, cu par di hende E nan mas. ta unda J1, e nan ta unda J1 ta graba tambe. Sí, el a graba un co cu Nino ey cu ta saliendo aki, nan a graba video cu Cocaba. Anto sí, nan mi a conoce, nos a vibe cu co. Oye, este man ta rankeado, no? Ay, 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 pero bon, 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 bon feeling toch cu e, e, e vakantie ki a bay bon. Sí, miho, hopi miho di loke mi a expect, to be honest. Con bo sinti ora bo bin bek? Bo kere bin bek, no? No, mi ta loco pa bay bek, was. Dios yuda nos, aki dos luna por ta nos ei bek. Bo ta bay mas pa mas graba, grabacion tambe mas. Mas cos. No, tremendo. A mi ta esun cu ta pone Aruba su nomber den mapa cu spaño. Dushi, Boso gusto tremendo. of no. Sí, bo sa si. Sei ta actitud, ruman. Sei ta actitud. Awor, Gambo, bo, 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 bo tin un featuring awoki cu Alanis. Bo sei ta un coco nos a binta puntra, bo ta cual dia. Gambo ta rustig, rustig, mi ta loca, mi ta sa cu Gambo ta canta bien, bro. Bo ta cual. Hey, anto, guy que bini, ruman, da si wega, ruman. Tremendo, eso es respeto, hermano, porque yo no sabía que tú cantaba, bro. ¿Te recuerdas? No, pasobra mi no gusta show off, bo sa, mi ta laga hende reconoce mi pa loke Bon, mi ta, bon, pa loke bon, mi ta bon, haci. bon. Mi no ta Eh. purba di show off. Bo sa Mi ta la- historia di J1 sí, no? Sí, Ok. so mas o menos También historia es ta como- berro, sí, cu- sí. Era, bo mester djis wara bo momento, sí. Juist. E dia ei ta ta landi cu gas un momento, bo sa, mi ta wara esun di mi. Eh, tremendo, man. Normal. Tremendo. Ah, pero bon, man. Y e cantica ei Bailando cu feature Alani, con el a bay? Con, con, con e, e quimica ta? E cantica ei mata e hopi tempo pasá. Si era un cantica di mi suso, anto ora mata e cantica mi di no, mi mester un check nan, mi mester un stem bo sa. Anto ami mes no ta conoce Alani. Ma igual cu conoce bay school hunto cu co, pero mi nunca pasa palabra cu ne. Anto Bo ta sa ke ta ta canta o no? No, mi no ta sa tampoco. A mi tampoco. Un amigo di mi, Ezequiel de Point, shout out p'e, pa bay Santo Domingo cu mi. El a bisa mi, mi tin e cheki. El a bisa, ken? El a mustra mi cu co. El a mustra mi cantica cu co, pero ma mi conoce The Point, bo sa mi dice, ok, mi ta trust bo. Si bo bisa mi cu e cheki tin talento, ta pa algo. Anto, yeah. Nos a cuadra pa bay studio, se cargó lo cu co. Y na nos a cabe traha e cantica, traha su verse cu co. Anto ora el a subi riba dje, mi di, jode. Sa Y bo ta, y bo tambe a hunga PlayStation cu nan? No, no, ami no ta riba e coy, ami ta riba can, ora mi bay studio ta pa graba. Ami no bay studio por e tempo. Y awor bo tin Alani y, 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 y ora bo scucha prome cantica di Alani prome cu bo graba cune, con el a bay? No, mi no scucha nada di dje prome cu bo, cu nos a graba. No? No, e ta tin un cantica. A bin despues cu esaki. Aha. Pero nos a sa kema prome. Ah, ke mi, Exacto. ke mi, ok, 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 ke men, ke mi ya bo tene caba cla? Sí. Pero su cantica a sali prome? Exacto. Ok, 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 ok. Esun pero di pa abajo tambe, man. E prome cantica cu nos a graba mes, esun di bailando aki. Aha. Despues a bin pa abajo. A bin Wow! ku gas ku boso skucha, anto tin un par mas ei ku tin ku gas. Tremendo. Kominsá. Awo, awo, despues di esaki bailando, kiko, kiko, kiko abo tin di bo mes? Ami ama los un kantika djabièrnè awo, bo busk'é riba YouTube, yama Delincuente ku Michael Elite, gai di Santo Domingo awo ku ta hopi pegá yanan lokalmente. Anto ei nos ta trahando. Anto ei mi ta sigui tiki tiki ta los e kantikanan ku mas yanan. Awo, mi no sa puntra esaki si bo ta den e mesun género, pero ban bisa por ehèmpel, den dembow, ken pa bo ta, ken pa bo ta a lo alto? Ku mi gusta, wak, tur hende sa ku esun mes mes del Alfa. Anto mi gusta hopi el Alfa tambe, pero ku mi gusta hopi asina manera su manera di hasi dembow, mi gusta Jeezy, mi gusta, kon yama e guy aki? Ah. Nati Rochi? Sí, Rochi tambe, La Cabra, Illuminati. Ey. Pero mane bo sa e nombernan Donati, Jeezy, Jaisel, Jaisel mi gusta hopi. Yeah, yeah. Gainan ki Michael awo ku mi a skucha, tin un gai tambe ku mi a skucha awo ku mi a bai ku yama Kevin H. Sí, esei ta esun ku nan ta, ku Lirico nan ta promove, to? No, no, ta un gai nobo, nobo, nobo di Eldera. Ah. Awo, awo ke ta bisa ta coming up, pero e gai ki hopi talento. So Lirico a saca un cu ta bay canta cu Donati. Aha. Di tres siman. Un guy mester tin un de la sali, pero den e grabacion e guy e guy ta e guy e guy ta mas den dembow. No, na Santo Domingo tin hopi talento asina escondi. Hopi. Cuminsa cu ora pa di nan haya chance, nan te come mundo. Awo Alanio, Alanio cu ta banda di Cambo ke ke mas? Hi, hola, ¿qué más? ¿Todo bien? Todo bien. Paisa. Todo melo. Todo melo, ¿eh? ¿Cómo te sientes? Bien, me siento feliz de estar acá otra vez. ¿Y cómo estuvo las vacaciones? Súper. Aloha. Súper, aloha. Aloha. y, y mira, una vez más te felicito porque fui a ver el, la canción de que me dieron para abajo, fue. Pa abajo. Uf. Esta es una candela. Eso es un palo. Eso es un palo, eh. Hay que venir, hay que traer eso un remix, ¿no? Hay que hacer eso un remix, bro. Eso es un palo. Te digo la verdad porque él te puede decir, la varona también te puede decir. Cuando yo digo que eso es un palo, porque esa canción, ey, yo estaba sacudiendo la cabeza que, que esta muchacha qué, tan calladita ahí en el estudio y mira cómo se saca, ¿eh? No, pero no, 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 de verdad, de verdad. Gracias. Siga en lo, en lo suyo también. Y ahorita con esta canción, ¿cómo te sientes? Ya sé que esta canción ya estaba grabado que... pero, ¿cómo te sientes? Pues me siento súper, pues la verdad bailando sí era muy importante para mí porque fue la primera canción que yo grabé con ellos y fue como los conocí. Y pues fue una puerta que se me abrió que fue, pues que cambió todo en la música para mí. Siento que ya era como mi tercer video, ya estaba más cómoda con las cámaras porque obviamente yo no había grabado videos así musicales, o sea, tengo que acostumbrarme, todo, ¿me entiendes? Y creo que con este video me salí un poco más de mi zona de confort y cada más, cada poco a poco vamos subiendo más y no, la idea no es bajarle sino subirle. Eso, montar todo ahí, ¿no? Dale todo. Y ahora, ¿qué, qué, qué podemos esperar ahora de, de Alani? ¿Ya tiene canción? ¿Ya tiene canción grabada? Tengo una, pues tenemos una más en grabada que ya tenemos pues todo, la idea que es un featuring también. ¿Con Ya hay quién? que esperar. Una sorpresa. Una sorpresita. O ya sabemos. Ya, ya, ya se sabe. Sí. Sí. ¿Con gas? Sí. ¿Sí? Oye. Ese, ese man tiene una sonrisita ahí, ¿no? Ay, saludos al gordo, mano. No, pero, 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 mira, te voy a decir sincero, no, no es fácil en este género. Y lo, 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 lo tuvieron ahí como que 1, 2, 3, ya que es como profesional. Y eso, eso es bueno. Porque para uno comenzar a grabar apenas de tercera canción y ya está ahí en lo alto, no. Y viendo cómo está, porque Camo me dijo, mira, tú tienes que escuchar esta canción de la muchacha, porque eso va, eso es. Y es un palo. Cuando yo escuché, pero ¿por qué no me lo trajeron la canción, eh? Sí. Sí, pero un palo, mano. Un palo, buena, buena canción. Y, y, y tú, tú tienes ese flow. Y ese flow que, que. Mira, por eso me encanta como la gente viene ahora de Aruba, aquí. Tenemos a la Varona, a Eli, tenemos a ti, a Lani. Tenemos más muchachas también grabando. Y eso es bueno. Eso es bueno porque eso significa que hay mujeres representando. Sí, ya es hora de que las mujeres de acá se pongan a cantar. O sea, yo siento que acá hay muchos hombres dominando el área musical y yo creo que hay muchas mujeres con mucho potencial y muchas ganas que si se ponen pa' esa. Eso va. Eso va. Ey. Y entonces, estamos ready con esta canción de Bailando. ¿Qué es lo que puede ver? Porque la combinación de ustedes también es un combo, ¿eh? Y entonces, ¿qué es lo que podemos esperar de ustedes dos también para el futuro? Una canción más ahí, dos canciones más Eso, antes del final del año. obviamente, sí, claro. Yo y Cambu nos gusta la música juntos, siempre estamos juntos con el trata de la música y obviamente vamos a tener más proyectos viniendo. Eso es asegurado. Duro. Y uno duro. mejor que el otro. Claro, va improvisando más, tú sabes. La experiencia se desmonta, ¿no? Sí. Entonces, Cambo, y ahorita lo que tú tienes también con Alani ya está aquí porque está rompiendo ahí con esa canción de bailando y una canción pegajosa. Porque yo la conocí bailando, Bailando. ya tú sabes, ya está en la cabeza, ¿eh? Bailando, eso Ahora- pasa mucho. Mira, por eso, ya, está, ya tengo overdosis con la canción de la varona y ahora estoy bailando Overdose y bailando. Qué combo. con vaso. Y contigo yo me envolví. Y lo que viene ahora, muchachos, lo que te puedo decir es que monta eso, sigue montando lo que es de ustedes, la visión, sigue también con todos esos puntos que quieren hacer. Tienen, porque tienen, porque sí tienen. Tienen el combo ahí, uno dominando del hombre, tenemos aquí representando, como tú dices. Y me encanta cuando las personas son así, que yo voy para representar a Aruba. Y eso me encanta. Me encanta la actitud. Y tenemos a Pocho, sí, Pocho, Pocho, vamos. Ya vamos ahí. Y lo que te puedo decir aquí, Cool FM, 101, los apoyo de todo, bro. Son mi familia y Cool lo sabe. Y la varona también te puede decir. Y pronto con esa canción, algunas canciones van ahí, un tema, un par más de temazos. Ya le voy a ver cómo es ahí la tarima. Tú sabes cómo es la gente, ¿no? La gente quiere escuchar como 20 canciones, pero de esos 20 hay como 10 que no, yo quiero mirar eso ahí. ¡Ey! ¿Es mi canción qué? Ajá. ¿Qué pasó? No me interesa, Bailando, ¿qué pasó con bailando? ¡Ey! yo me beso, no importa si Así va. Y eso es como la misma forma de que hablé con Karol G. Eso va a ser una historia muy larga. De más o menos, yo no creo, yo creo que como por ahí 17 años por ahí. Ella cantando karaoke. Y también voy a hablar de ti con Chimbala. Ninguna persona sabe la historia de Chimbala más que One on One. Cantando karaoke. Y ese momento tenía, él estaba, ella estaba con un muchacho que se llama Raycon. Raycon el líder, que no se te olvide y todo. Bueno. Entonces, ¿qué pasa? Viene y ella canta. Ella canta. Y mira cómo es el mundo. Ella vino a Aruba a cantar en Habana. En ese momento el lugar se llamaba Habana. Y cantó con Raycon, era la que acompañaba a Raycon en su canción como doble voz, ¿no? Entonces, un backup, se le dicen backup. Entonces, ¿qué pasa? Yo me encontré otra vez con ella. Yo le dije, pero tú eres la muchacha del karaoke. Y comenzó a reír. Ah, ¿usted recuerda? Claro, yo recuerdo que lo hice. ¿Cómo no va a recordar? Y entonces, ¿qué pasa? Fui, 2 meses después, fui donde Ñejo. Y en ese momento Ñejo y Dálmata estaban pegadísimos, pegados. Entonces Ñejo tenía su club y todo. Entonces, en un club de Ñejo, me encontré otra vez con Karol G, Carolina. Y yo le dije, hey, tú vas a ser grande. Tú vas a ser grande. Mira cómo está ahorita. La muchacha que está dominando. Si tenemos a Bad Bunny en el reggaetón de... Ahora, no es, ahora es BL y todo. Y si tenemos a Bad Bunny, Eladio, a Myke Towers, tenemos a Karol G. Ahí está Karol G. Ahí, me encanta la perversa, su forma de cantar y su, en otro tipo de género sí, pero me encanta. Becky G, Natti Natasha, pero todo tiene su low, high and low. Pero te voy a decir, ustedes tienen, como le dije a Varona también, Varona siempre le he dicho a ella, sigan en su cosa, nadie tiene que decir lo que tú tienes que cambiar. Es usted, si usted quiere cambiar lo que usted quiere hacer. Si usted se siente confortable en lo que es que género, no, yo sigo en lo mío, porque eso le dice la identidad. Y eso nadie lo puede cambiar sino ustedes. Y ustedes tienen con qué ir, van, tienen que seguir, manito. Nah, mi ta hopi sigur di mi mes. Ami sowieso ta sigui pusha. Mi sa cu mi ta make it. Awe, mañana, pasado. Sí. Doesn't matter. Mi sa mi ta yega. Duro, Cambo. Cambo, nos ta bay combersa cu bo. Vamos a hacer, nos ta bay haci aki. Next time, mi ta bay combersa cu bo over con bo cuminsa. Alright? Alright. Vayan a un tiki mas, mas bay bisa la varona, se mi también hace bo. Saludos para DJ Arwin. También. Nos sigue Alani, Alani también. Que la próxima vez que tu vienes, sea mi ta así, manera ku gas na mi mesa, nos ta bai conversa tur artista pa kiko pasobra mi ke pa Aruba link up ku bosonan. Conoce un tiki mas bosonan ta kere ku muziek ta fácil. Muziek no ta fácil hoor. No, mi sa. Esunnan, esun e trasnan ku no sa, tras di camara of tras di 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 cortina no sa kiko ke men muziek, e no ta fácil. Enton Sí, nan paso hende ta wak djis e bon, no? Juist. No musta nan e konan bon, no ta musta nan e proceso. Correcto. Kon hopi bo ta struggle, tur e Sí. tempo ku bo mester invest ku kone, Plaka. plaka. Basta Era ke, hopi basta, kos. basta, basta ke, mira, mi ora ku mi, plaka. Pasobra awendia nada no ta por nada, no. Antes ei ta algo bon tambe, pasobra mi ta sinti tambe ku kinan na Aruba no ta mane support nan artistanan di kinan mes lokal. Juist. Ta mane No, mi ta Koe kere. ku nan den afó, anto esunnan di kinan mes nan ta mane. No, mi ta kere lokual ku Aruba mester hasi ta habri e mentalidat di skucha otro artista ku no ta solamente un òf dos tres artista. Exacto. Ke men ta komprendibel ku por ta bo bo tin bo tin un favorite, tur hende tin un favorite, pero ora bo skucha mas artista bo ta bisa no pero e e e mucha aki tin talento òf e e jefrou aki tin talento, Kambo tin talento, La Barona tin talento. Anto esei ta lokual ku ta hasi ku hey bo sa den un performer mi a wak e mucha aki. Anto ki ta pasa e ta great ku organisadornan wak den kada un di artista un potensial. Pasobra ku bon e ta e ta pasobra e ta toka na radio of e ta ko no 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 e ta bai ku mañan ey e mucha muhé ki ta representa of e mucha hòmber ki ta representa Aruba. Anto den un show tremendo. Anto ki ta pasa bo ta haya bo ku e chèns ey mester. E oportunidat ei. Pasobra mi ta haya sigur sigur ku bosonan subi riba stage, a la Barona, Gaza tur. Holo, Gaza subi riba stage kaba dilanti di Romeo Santos. Anto el a hasi su kos. I i i Gaza ta keda ga i esei ta bisa identidat di bosonan ta kada un. I e kantika aki ta hopi pegahoso i kree mi e kantika ta hopi pega. Ah, mi por djis bisa nan, ama nan sebe koke, mi ta un showman. Dia ku mi subi un show nan ta bai wak ki wega tin ku kambo. Ah! Duro! Esa es la actitud, mano. Lani, dímelo ahí. Es una invitación para toda la gente de solicitar esta canción. Obviamente, ya escucharon la canción. No pueden decir que pegajosa no es, no me pueden decir que no han pasado por eso, porque creo que en Calibra y tú que estás ahí toda la noche has visto eso con tus propios ojos. Sí. Entonces yo creo que todo el mundo se puede identificar con la canción. Vaya, escúchenla, gócenla, bailenla, o sea... Ora, ora nan tin na Calibra bisa e Guanaguao, pone cantica. Sí, no, Así sowieso. mismo. Bailando, ahora Ah, bueno, vamos a chupita los bailando aquí, hermano. Sowieso. Yo la conocí, baila, me digo. Hacemos un video, so mesa, post, story, Sí, sí, eh, papi, Tecnos, eh, papi, un TikTok, Alani, ¿no? Camumbo. Eh, Ya sowieso. no sale post. Ya, vos sabes. Ven acá y ese Ey, esta liga, tres veces FM, no se pone a echar en el bolo. O sea, tin también ave. Sin la café, la barona. Ah, la barona pone mi come mango, güey. Mi test. Mi test su come güey, no. No sin gordo con nos. No sin gordo con nos. Cambo, tremendo hermano. Estoy contento de being back for RD. Y, y Hawaii está dushi también. Le va a quitar su mano eso aquí. El bebé hopi avi coco. Pero, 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 hopi great, man. Tiene que entrar culo fam. Cambo, Alani, La Barona, Goldo, DJ 101. Check it out. Cambo. Oye, ey, ven acá, mami, llora porque esa actitud. Si no tengo gata yo y no tienes gato tú. Cuando el público te hace, pero sabemos yo y tú que a ti yo te